Chuweka panaykuna yapallayki chispa munay suma hatun napayukuyta chayachimuykichis. Kay domingo punchayman chayanchis, kay ishkay punchay kay semana ch'uya semanapi chayanchis. Qallarinanchispa wayqa panaykuna taytaysmanta mañarukusunchis. Ancha munasqa sumaq taytayku, may sumaqtan kay semanapi qhawarishayku kay munay yachachikuykunata. Iminatan kan taytay churikita kachamuranki kay pachaman noqaykota qespichiwanankupaq. Noqayku rayku taytay pay haqay Cruz del Calvariopi wañun. Chayraykun kunan noqayku kusisqa tiyayku, achalaw niyku sulpay nikiku kanta taytay. Saminchik kay wakikunata chayrata mañarukuyku, ancha munakuq Santo Jesucristo sutinpi. Amén. Kay uyak helqa Evangelio según San Juan Evangelio periman suktat ataypi anis chunga hofneo ikumbahinatanin. Chaylaqa nirqan Simón pachurin Judas Iscariote mantan. Paymi chunga ishkayniyuqmanta puqnin kashaspapas Jesusta hap'iykachirqan kanan. Wek panaykuna pitaq kay Judas Iscariote ka. Judas Iscariote kashan ho discípulo Jesús pa discípulo ho Jesús pa jepampurikmi kashan Judas Iscariote. Nisho resestampay Jesús yayanchista traicionasqanmanta más que todo payta nuqacharasinchis pay subidaman. Paymi karan Judá chay llaqtamanta. Y chaymi significantaqmi sutin apoyayan guían, el Señor guía, apoyayan may sumaqta purichin, chaymi significan Judas. Pero vidanmi tukun mana allinta. Miyaypin vidan Judas vidan tukun wayqapanaykuna. Kay sobrenombre Iscariote nisqata, imanayku payta Iscariote nirango. Porque paymi karan haqay Chiriot llaqtamanta. Kurang nisuman imanisuman kunan kay Cusco llaqtapi. Psicoaneño nisuman chumbivilcano nisuman anchinan kay Iscariote karan llaqtanmantan niranko chay sobrenombre nisqata para. Pinaq karan Judas. Aunque mana nishutachi yachanchis pay runamanta maypin exactamente maypin maymantan karan chayta. May pinaseran ni menon tayta mamamanta mana ni shutachu palans, aunque taytang manta arima con Simón Bachchurin meneran. Sapayang mi karan Judas Iscariote discípulo Judá llaqtamanta. Yapan kay pishqa hukniuq discípulo kuna karanko Galileo kuna Galileamantan karanko. Payan karan Judeamanta. Pay uitirangmi pay purirangmi Jesucristo yajis pakepanta. Pero pay mi karan nisho kolte son corona. Chay patamandat karan ipote karan pay. Chay patamandat karan nisho hapah kaita munaran, umayik kaita munaran, chayta mas karan pay. Pero kay puriwan, kay awka Satanas mi songkungman haykung, chay kunat aprovecha kuspa. Pay karan culpable nespacho kuchayok karan mana kuchayok karan Judas. Kung ningo eka profecía tan completa nespa. Si Judas mana entregaman karan Jesús tinaka manang pipis entregaman karan chayray kopa Judas poning entreganan karan Jesús ta chakatasta kanambak nespa ningo. Pero kay uya helpa kay Dios fa simin hel hawes panaykuna nespanin manam pera predestinasqachu karan manam pay Judas punichu payta entreganan karan nespanin mana nitaqmi Judaschu traicionaran karan Jesusta porque apoyayachis farbecerami iman pasanan karan chayta pero Judasmi chayta ruwan pay kikin ruayta munaspa wayqapanaykuna chaskinmi awqa Satanasta sonqonpi hinaspan chaymi chayta ruwayunanpaq kamayuchin wayqapanaykuna. Kay awqa Satanasmi chaywan ganan. Chay ruwaywan ganan. Kay traición engaño kay Jesús
apostol Judas, umalliqninta, yachachiqninta, michiqninta traicionan. Kay última semanapi, Jesucristo yayanchis kawsasharan kay pachapi, purisharan kay pachapi, anchay tukukuy semanapi wayqipanaykuna chayta traicionan. Jesucristo yayanchista. Senatan apayunku, Santa Cena nisqatan senatan apayunku paykuna, senatan apayunku may sumaqta, hinaspa chay patamantan haqay Simón leproso wasinpi apayunku, chay patamantan Judas pakalla pero aromo os negocio nestata bay enemigo kunawan, mana allin runakunawan. Hinaspata Judas nin entregas ahí kichisme noqa Jesusta nespanin comprometakamun pay chayta. Abay Getsemani, huerta Getsemani nesqapi Judas Jesusta identificay con allinta reciyon iminatan of much aywanmi noqa entregas may qin qaritachus may qin runatachus noqa uyachampi much ayusaq paymi nespanin. Chayrayku chay wañuy much aywanmi pay otun wayqipanaykuna, entregan wayqipanaykuna. Chaymantanin iminataq kay Judas apostol kashaspa, Jesucristo yayanchispa ruwayninta rikushaspa, imaymana milagrunkunata rikushaspa, mana puriatesta puririchiqta rikushaspa, mana rikuyatesta rikushaqta pay rikushaspa, iminatan pay waranqata pay alimentan mikunata con kinsat antallamanta challwakunallamanta may sumaqta pay mirarichin hinantinman, imaynatan pay chayta rikushaspa traicionan, engañan otun wayqipanaykuna. Umanchisma chay hikuman, sunquchimcha hikuman, piwanchus tuta punchay puriranki, piwanchus waqayuranki, piwanchus kusirukuranki, mikuspa mana mikuspa puriranki, mana mikuspa puriranki, imaynata sasachakuspa, imaymana unquywan, imaymanawan puriranki. Kunantaj pay chayta traicionman haykun. Imaynatan pay kay chuyata qhawaran, imaynatan pay mana manchakuranchu wayqipanaykuna. Pay ari yacharanmi iman kay Jesuspa hamusqanta. Trexiranmi, yacharanmi, qhawasqan, chanqunpi karan. Pero mana Jesucristo ñawpaqninpi orchikimanta churakushanmantan pay aspes deciden sunqunta ayta. Mana kasukunchu, sunqunta rumiyachin, shanqunta wes'an, y hasta mana atinankam. Hasta mana taytanchispaq, mana Jesucristo yayanchispaq kunkanta uyarinankama. Imataq kayta motivan traicionananpaq. Imaraykin Judas pay Jesucristo yayanchista traicionan. Imaymanatan kay Evangelio San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan, imaymanamantan parlapayamas, imaymanatan rimayumanchis wayqipanaykuna. Mateo Lucas piwan ninko Jesús con garan Judas nespanin. Chinan garan kay Judas. Por Jesús con nespanin kay Mateo Lucas piwan. A veces no fanchispa debilidad nespanchista kay fuchanchista o Satanás sin iyach. Y chaymantas payqa atakawanchis, chaytas munapachiwanchis. Noqa sunquypi siempre nini kayta hukqa. Mana noqaman gustawanmanchu. Imetaq akuyishayman. Aunque sea pinayuman kuñaw arroz que arroz quintal iminaykaman, mana noqapaq chay problemachu kawman. Chaqapaq chamayuman chayuyman, fosforowan gasolinan kanayuyman. Mana noqapaq chay problemachu kawman, mana funi. Pero no kanishani wahrunakunapaq yaqapascha kaman tentación. Ichapascha celular hojpunapaq. Ichapascha llank'ay. Mana wawatarikunk'uchu, mana familiata familiama chayinkuñachu. Sayarinku llank'ay, puñuyunku llank'ay, sayarinku llank'ay, puñuyunku llank'ay. Mana wasipiñachu tiyanku. Otaq carácter kanman, otaq torpepapuri kanman. Oyme siempre kashan kay tentación, debilidad nesqa. Entonces kay wayqinchispaq kay Judas Iscariotepaqmi karan kay debilidad porque sonqupay karan. Hasta maykaman kay hucha apayun, maykaman kay hucha tanqayun. Jesucristo yayanchista paypaq munaqninta michiqninta pay vendeyun. Aykaman vendeyun.
kinsa chunka Jorqueman. Imachi Valerán mejor. Ojo, esclavo yang aini. Ni mapash. Mira, hay que acorteparme pa y venderon kay yapang mundo kamaresta. Jesucristo yayanchis pawaita panay ko na karang Jesucristo yayanchis hakanme kay mundo kay pacha kamarejme. Apuyaya apuchurich uy espiritu kushkan kinsantinko tiangko. Shinantin pachamanta hakay pachamanta ayari pachamanta manan bay ko nakakamas hachukanko. Pay ko ng aspis kamayungko imay mana anghel kunata. Kirowin kunata, yapang imay mana ruas kunata kay mundo kay pachapika kunata yapanta okupacha kay pata hadak pachapika yapantang Jesucristo yayanchis pagmakiwang misimiwang mi ruas ko ay kapanay ko na. Yata kaya Adán Eva fuchamor mayongko, entonces Jesucristo yayanchis tuman kay decisiones pata kay pachamang hamunampah no anchis raiko, ang raiko, no araiko. Espechis ka ng chispa. Porque kuchak pagong awanyi mikas pa ichiwanyi man tampay espechiwanchis way kapanay ko na ichay tanokans ininanchis. Porque wanyo jakting ko kay kinsa punchay man tampay sayarimong sayarimong. Inas panchay wang niwanchis claramente imay natachos pay sayarimurang ay natanokan sa irisunchis. Kay apostol Juan tahning imanespa. Aw ka Satanas me songkong mga haikosta. Aw ka Satanas tampay chaskiyos ka songkong penispaning. Awis derechon tapay reklamakos kang aw ka Satanas ka. Aunque kay huerto del Edén nes kamapay prohibido kas haikonampak man haikostacho. Aspis kay sat kausak sat kay fuanyi kausak sat ayamang haikosta. Fimunay munay machafay gasta hala animal. Entiyok si muhtin si labrangwang may sumatap omer pukat eyoy yurak imi mana kolor mang koterespa. Munay animal si karamachahoy kawai panayun na halak. Mishke tumoko. Iminas kay kashiret enteriki ay natiyo paihinas karang riki. Pero munay sumak. Pero chayo kumanta pala mo siya sta. Kaya siyang kichi shumanach. Ada ebadak hatariros pas esposong man dari ket khosaining man ta hatarirot pa. Kines bay harip pinsaw siya stari ke semewang. Imay natatas abuyayanchis renewanchis. Mana kay fruta tami corona ibakcho. Nes pari ke semewang parlaro siya. Mana bay na kwenta bugustat. O man be pinsa siya rin siya semewan to harata mo. Hinas pa chay ni siya yakting ni ket kebachamanta kung ting kahamurong. Mana chumiko ak chay ta. Nirukhting. Kuanyo wakcho chay ta may kuruspa. Nespa? Imay na kay Hey, piensas ahí que igual te maratamo. Y che, pepay, ¿mes por man? Bueno, normal, si no cuenta por con. No, hay que tacho roasta que yo. Hey, te remata. No pay animal chata, pues roastan remata en español. Hinas pacheta, ayarin koremaita. Wait, panay ko na aw asadanas manang haikun chuwasikimang. Manang haikunan chuwasikimang. Pero si mapis ka siyang, imapis chepi ka siyang, ay man pertenece sa cheka, siya imang mitya ka mong weta panay ko na. Entonces kay Juan, Apostol Juan ning, aw ka Satanas me, Judas pakshin kung mahay ko yun pa. Kay Apostol Marcos, ri imanis pa kaning, karang mi kay chungka iske niyok disipulo ko kuning mi karang pay, ipay mi pay tetresyon, imanis pa ning, a veces kay chuya kelpapilin David ay nataning enemigo y hamong mang chiknikwak ni hamong man cheka no ka eskapay mang patakuy man pay mandan espaning. Amo siyang mechay pit tayo mga honoro mang espaning. Pero pit no ka tradisyonawang espaning. Amikas ang kiyaw laroy piponyos. Amikas ang ki familia mi. Ay mandak amikas ang ki ingganyak ni. Tradisyonal ka ni Nispaning. Hay na ka siyang a veces. Awaro na kang magkarang archene ko kro na kang magkarang tradisyonal ka unang seguramente ka siya sumagkarang kuhudas man tan may munaites tuya siya sumagkarang. Mareko tak siya yakikoy. Porque ko disipulong tradisyon ng Jesucristo yayajista. Ko disipulong.
Kasha sumami Jesucristo yanchispa wasimpi. Kasha sumami Jesucristo yanchispa larumpi. Pero sunqunchistaqmi kashanman tarupi paymanta. Nishanchi sina wayna panaykunahan. Kasha sumami iglesiapi, kasha sumami taytis wasimpi. Pero manataq payman sunqunchista qusumanchu. Kunan noqa kanta waqayusayki. Mas arisa kay sumaq sa invitaciones qataqanman. Kunan ninrinchiswan uyariusunchis, sunqunchisman churayuqsunchis, hinaspan Dios taytanchista taytay. Mana nuqaqa solamente reqsiyaytachu munayki kanta, sino chaskiyta munayki. Mana chayllachu sino qawan kushka puriyta munani. Mana chayllachu sino qanmi nuqan qanta kasukuyta munani. Chaypin munaskuna wayasqanaykuna makinchista uqarisunsuwayta panaykuna. Chayta munanchis, kunanpaq sombreronchista, gorranchista, ima chullanchistapis umaysmanta urqurquspa, taytanchista taytanchista mañarqusunchis, ñawinchista ch'irmiuspa may sumaqta. Ancha munaspa taytay. Kay Judas ipayki puris mana sunqunta igrachispachu. Mana qanta chiqaywan tukuy kusikuywanchu chaskis tan. Sino ambición gaspa porque sunqunpi kas. Haytay kay punanqa yacharuyku. A ver kan pachakusaqku punanqa ñawpaqmanpunayku. Ari kan may sumaqta haykuy sunquykuman. Kay waykunata may sumaqta sutimanta sutisaminchaykuy taytay. Kikamuami kunamanta ñawpaqmanpurisaqku. Chayta mañarkuyku. Ancha munakuq Santo Jesucristo qollarishutinpi. Amén, Señor.